teuntèe neujak. Watèe na péng, moto teuingat neuh. Watèe na péng, rumoh teuingat neuh. Bèk lakèe raseuki bak Allah. Ya Allah, neupeuidin tuboh nyoe, ya Allah, beutrok u Madinah, yak saweue Rasulullah. Neupeuidin tuboh nyoe, ya Allah, beutrok u Meukah, yak tawaf Ka'bah. Meunyoe Allah ka neupeuidin, dua boh tanoh hareuem nyan mudah trok. Meunyoe Allah hana neupeuidin lom, walau le péng neuh, neubloe Honda, neubloe moto, kadang moto nyan meuneupakèk kan, neubloe hanya cuma untuk neukalon-kalon, neupeudong-peudong. Yum moto ratusan juta. 30 juta. Tapi hana geupeuidin tuboh droeneuh untuk trok dua boh tanoh hareuem nyan, walaupun ka na cara neuilah daya untuk neujak, teutap han trok ketika Allah tidak mengizinkan. Maka lakèe bak Allah, neupeuidin tuboh nyoe, ya Allah, untuk trok bak dua boh tanoh hareuem tersebut. Insya Allah, Allah peutrok. Peungalaman lôn peugah mak. 2025 nyoe buleuen 1. Lôn watèe nyan, alhamdulillah, izin Allah, na sidroe gurèe beuet di Blang Blah deh saboh bilék ngon lôn. Neukheun bak lôn. Keubeutulan awai lôn bacut. Gurèe, neujak umrah. Lôn jak lôn peugah, mam péng hana. Kon hana peue neujak ju bèk neupike keu péng. Nyoe na péng jajan mantong neuba 5 juta. Ko jeuet lôn peugah. Akhirnya beurangkatlah tanggai 1 buleuen 1, 2025. Keutika trok kamoe keudéh Meukah dan Madinah mak, saboh watèe. Keutika teungoh seumayang, lheueh seumayang, bèk na salah meunyoe kon asa leuhô di Masjidil Haram. Na ureueng di sampéng lôn. Tanyong bak lôn, "Ustaz dari mana?" Lôn jaweueb, "Saya dari Aceh, Pak." Balek tanyong, "Bapak dari mana?" "Saya dari Palembang." Palembang. Lalu peugah-peugah haba deungon lôn. Tanyong lôn bak beliau nyan, "Bapak, apa pekerjaan Bapak di sana? Peue buet neuh di gampông di Palembang, nyang sehingga kôb le péng, trok neujak keunoe Meukah, trok neujak Madinah?" Beliau menjawab, "Ustaz, pekerjaan saya di sana tukang ojek." Pat keureuja? Kantor bupati. Pat keureuja tukang ojek nyan? Asisten gubernur? Kon, tukang tarék RBT. Le péng ureueng RBT? Hana. Tapi pakon trok tuboh mulia nyan u Masjidil Haram? Karena Allah memampukan orang yang telah Allah panggil. Allah memampukan orang yang telah Allah panggil. Meunyoe Allah ka geupeuidin adak hana péng, trok, tapi Allah hana geupeuidin adak le that péng, teutap han trok. Maka coba usahakan, sambil usaha berdoa kepada Allah, izinkan ya Allah, tuboh lôn nyoe beutrok u Meukah, beutrok u Madinah. Intinya, yang pertama, yak saweue Rasulullah. Meunyoe cinta, rindu até keu Rasulullah, berangkat Madinah. Yang kedua, meunyoe cinta keu Rasulullah, berakhlaklah sebagaimana akhlak-akhlak beliau. Teuh akhlak Rasulullah hebat dan mulia, mak. Salah satu di antara akhlak Rasulullah, beliau tidak pernah membalas cacian orang ketika orang mencacinya. Rasulullah ketika dikheun lé pengemis buta Madinah, tukang sihé, tapi Rasulullah hana neubalah, malah neucok ruti neupeuab lam babah jih. Ketika Rasulullah wafeuet, mak, beudôh Abu Bakar tanyong bak Aisyah, aneuk putra aneuk buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet. Ayah, bandum buet Rasulullah bandum ka lheueh ayah peubuet. Nyang gohlom saboh, itulah peuab ruti lam babah pengemis kota Madinah. Akhirnya Abu Bakar neucok ruti neujak, neupeuab, neujak u Madinah, neukalon pengemis buta nyan teungoh mita beuseudeukah. Lakée meuáh mantong ikheun keu Rasulullah tukang sihé, padahai Rasulullah ka wafeuet. Neucok ruti lé Abu Bakar neujok bak jaroe deh, icok ipajoh. Seuteulah nyan dikheun lé pengemis buta nyan, putra ikheun, "Uroe nyoe meulaén that." Karena ureuëng biasa itulah Rasulullah lam babah neupasoe. Uroe nyoe neujok bak jaroe, uroe nyoe meulaén that, lagée kon ureuëng biasa. Neujaweueb lé Abu Bakar, "Uroe nyoe ureuëng biasa cit." Kon. Ureuëng biasa hana ijok bak jaroe teuh, tapi pasoe lam babah. Ureuëng biasa, watée ipasoe ruti lam babah, ruti leumie, kon lagée uroe nyoe ruti kreueh u teuh keudeh. Jaweueb lé Abu Bakar, "Beutôi, uroe nyoe kon ureuëng biasa." Itanyong lé pengemis nyan, "Ureuëng biasa nyan ho?" "Ka neuwoe meuhadab Allah." "Soe teuma ureuëng biasa nyan?" Neujaweueb lé Abu Bakar, "Dialah Muhammad." Nyang droe keuh hai pengemis buta hai, takheun sabe keu Muhammad nyan tukang sihé, nyan keuh Muhammad nyan sabe nyang peuab ruti lam babah gata. Dimoe pengemis tersebut, di ru ie mata luar biasa, diucap dua kalimat syahadat, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Akhlak Rasulullah luar biasa. Ketika ada orang yang mencaci, beliau tidak pernah membalasnya. Maka coba mak, coba ayah meutuwah, meunyoe peureulée aman lam udeb, ketika na ureuëng kheun, hana payah peurumeuen keu haba gob. Pakon? Karena haba nyang gobnyan kheun keu geutanyoe hana membuat keuudepan geutanyoe meularat. Dan haba nyang jikheun nyan hana meutipée bak tuboh teuh. Maka hana payah peurumeuen. Maka meunyoe cinta keu Rasulullah, meuakhlak sebagaimana akhlak beliau. Yang terakhir, meunyoe cinta keu Rasulullah, ikutilah segala perintah-perintah beliau. Toh perintah Rasulullah ma, salah satunya, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," mintalah ileumé dari ayunan hingga liang lahat. Udeb nyoe beuna beuet. Udeb nyoe mak beuna beuet. Tauhid neubeuet, fiqah neubeuet, tasawuf neubeuet. Neubeuet tauhid nak neuturi Allah, neubeuet fiqah nak neutuoh tata cara hukum dalam beribadah, neubeuet tasawuf kiranya neutuoh keulola sifeuet-sifeuet nyang na lam até geutanyoe mak meutuwah. Bék uroe nyoe udeb sibok ngon mita raseuki, sibok ngon useuha, sibok ngon keureuja, sehingga keu ileumé hana meurumpok pakoe lé. Sehingga ibadah meunan meutan, sehingga ibadah kadang-kadang hana meubeutôi pih. Bék meunan ayah, bék meunan mak meutuwah, di samping mita raseuki, beuna watée keu tamita ileumé. Bék tabeuet watée na watée. Bék tabeuet watée na watée, tapi peuna watée untuk beuet. Bék cuma nak beuet watée na watée. Uroe nyoe hana lôn jak teungku, beuh bukon hase. Hana lôn jak teungoh teungku bak beuet, beuh bukon hana watée. Na lôn ho lôn jak. Bék meunan geutanyoe. Bék watée na watée jak bak beuet. Tapi keuban cit, peuna watée, keubah ata laén, khusus usaha untuk beuet. Pakon? Itu akhirat. Mita raseuki nyoe donya. Bék sampai abéh raseuki teuh bak tamita raseuki, hana meurumpok ibadat, hana meurumpok mita ileumé mak dan ayah. Akhir kehidupan manusia kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap manusia nyang udeb nyoe bandum akan tarasakan za'iqah. Peudehnya maté bandum tanyoe akan tarasa. Man dakhala qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah. Ureuëng tamong kubu hana iba amai, saban lagée ureuëng jak u laôt hana iba peurahô. Apa yang terjadi? Fayaghriqu gharqan syadida, dia akan tenggelam bersangatan. Nyan bé raya laôt, hayeue neumeulangue tinggai di sabab, abéh hayeue sijeuem, abéh nyan ipoh lé umbak, buhuk meuninggai. Tamong kubu hana taba amai, akan tenggelam buhuk tanyoe dalam azeueb malaikat Mungkar dan Nakir. Maka udeb nyoe mak, mita ileumé, saat na ileumé, beramallah. Beramallah. Coba, bék lalée ngon rumoh, lalée ngon kendaraan, lalée ngon aneuk, lalée ngon nyoe, lalée ngon jih, hingga beuet hana meurumpok beuet. Tathèe-thèe, tathèe-thèe, ilhab keunong peunyakét jantong, plueng Banda Aceh, plueng di Banda Aceh Malaysia, watée woe kon lé udeb ka maté. Hana meurumpok ileumé, amai pun hana, sia-sia tameuudeb mak meutuwah. Keutika sidroe-droe ureuëng meuninggai mak, keutika sidroe-droe geutanyoe tahadapi nyang namanya maté, teuntée lé ureuëng udeb nyoe akan neupeulaku fardu kifayah pada tanyoe. Neuseumanoe, neupeugafan, neuseumayang, neutanoh. Keutika tuboh manyét nyoe lheueh neuseumanoe, ho neupeuduek di ateueh ija kafan. Lheueh seumanoe langsong ateueh ija kafan taba, tabalot jeunazah ngon ija kafan. Neupeugah lam saboh kitab, keutika manyét beurada di dalam ija kafan, teudeungar suara dari pihak langét, lhée boh suara. Manyét deuh ideungoe, hadirin nyang hadir tidak mampu mendengarnya. Peue haba dari langét nyang dimusu keutika manyét beurada lam ija kafan? Suara pertama, "Ya ibna Adam, wahai manusia, tadhhabu ila safarin ba'id bighairi zad." Gata akan tajak musafir nyang begitu jiôh, teutapi gata hana taba beukai dan amai. Beurangkat maté teungku musafir jiôh. Hana taba beukai, sesat geutanyoe. Hana taba beukai, meularat geutanyoe. Jangankan tajak musafir maté mak, lôn dari Bireuen, lôn beurangkat keunoe Sabang, meu-1000 rupiah hana lôn ba péng, minyeuk Honda payah lôn pasoe ie, minyeuk moto payah lôn pasoe ie, tiket ék pesawat han ibi, pakon hana péng. Ék kapai han ibi tiket hana péng. Keutika hana beukal, tanyoe susah lam udeb peurjalanan musafir. Kiban keuh musafir maté. Nyang musafir nyan hana geuwoe lé. Padum thon Teungku, hana meudum thon. Hana meudum thon. Pajan kiamat, padum thon tanyoe lam kubu. Tadhhabu ila safarin ba'id bighairi zad, gata tabeurangkat musafir nyang beugitu jiôh, tapi hana taba beukah. Suara pertama ketika manyét lam ija kafan. Manyét deuh jideungoe, tanyoe nyang udeb nyoe han deuh tadeungoe. Nyang keudua, ketika manyét beurada lam ija kafan, nyoe neudeungoe ju ilée, teungoh maté-maté neudeungoe lom. Teuka lam ija kafan teungoh neudeungoe lom, tapi dari langét, kali dari lom. Nyang keudua, ketika manyét lam ija kafan, iteubiet suara daripada pihak langét, "Ya ibna Adam, takhruju min manzilika fala tarji." Gata akan tateubiet dari rumoh gata. Tapi ingat, gata hana tagisa-gisa lé u rumoh nyan beuh. Teukeudi cuntoh, nyoe rumoh teuh, nyoe, teukeudi kôb lagak rumoh, abéh péng tapeugöt 100 juta, 200 juta, taéh ngon peurumoh lam rumoh nyan, tuh, meuninggai teuh. Icok lé peurumoh HP, telepon Teungku Imum, "Teungku, suami lôn ka meuninggai." Beudôh Teungku Imum jak u meuseujid, jak u meulasah, peugah huköm man, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe ureuëng syik geutanyoe, ureuëng gampông geutanyoe Jurông Pulan di gampông Kuta Timu. Peungumuman, tanyoe masyarakat tajak bagaih keunoe rumoh nyoe, peuteumanoe, peugafan, seumayang, lalu tatanom, kareuna siat teuk na acara peulaén, beudôh ureuëng teumanoe nyan itu bandum seuleusai. Seuteulah seumayang, seuteulah teumanoe peugafan seumayang, lheueh seumayang paleng geuceuramah 5 minét lé gurée, beuet lah manyét ba bak kubu. Ipeuteubiet dari rumoh, iba bak kubu. Tanyoe taeu rumoh tinggai. Aneuëk tinggai, rumoh tinggai, lakoe tinggai, sanak saudara tinggai. Mereka bersenang-senang dengan harta nyang tanyoe keubah. Moto nyang tanyoe bloe dinikmati. Rumoh nyang pernah tanyoe peugöt iéh ramé-ramé di sinan. Kadang-kadang cit ipeubloe rumoh nyan, ijak meu'en-meu'en ngon péng nyang pernah tanyoe usaha. Tanyoe tabeurangkat, la tarji, hana tagisa-gisa lé u rumoh nyan. Maka coba, meunyoe udeb nyoe hana amai, tanyoe akan menyesal mak meutuwah teungku meutuwah. Nyang terakhir, ketika manyét berada lam ija kafan, deuh su dari pihak langét, "Ya ibna Adam, wahai manusia, tarkabu farsan, la tarkabu mithluhu abadan." Gata akan taék saboh kendaraan, di mana gata hantom pernah taék kendaraan nyan selama-lama. Itulah kendaraan yang bernama tandu. Na tom neuék tandu, mak? Na tom neuék tandu nyang ba-ba manyét nyan? Nyoe tandu inoe kheun. Ha. Han tem ék. Jangankan bayeue, pri han tem. Ibeudôh aneuk muda hati-hati, cok tandu meulasai peuduek inoe. Mewah, hai neuwoe nyoe, ék keunoe kau intat. Tem ék. Ha. Bèk, putreung tapak dah. Tandu pri han tem ék. Peulom bayeue. Tapi saat tuboh meubalot ija kafan, moto mewah tinggai, kendaraan hayeue tinggai, icok tuboh, ipeuék ateueh tandu, iba lé nam droe ureuëng keudeh bak kubu. Moto tinggai teudong di rumoh. Honda ini tu semuanya tinggal. Tanyoe taék kendaraan nyang di mana barokon hantom pernah taék kendaraan nyan. Maka mak, nyoe keunyoe peusan langét ketika manyét berada di dalam ija kafan, maka coba udeb nyoe ujong jih akan maté, tanyoe bèk lalée beuna keuseumpatan untuk mita iéleumé, karena mita iéleumé nyoe ibadah, seuteulah na iéleumé, amalkan seumampu geutanyoe, walau hanya satu kali, kiranya geutanyoe menjadi ahli di bidang iéleumé tersebut. Setiap iéleumé nyang ka neuteupeue mak, neupeubuet walau sigoe. Neupeugah lé Imam Nawawi, setiap iéleumé nyang ka tateupeue, amalkan walau satu kali, kiranya engkau termasuk ureuëng lam bidang ahli tersebut. Ilôn na lôn teupeue Teungku bahwa seumayang duha nyan sunat. Ah, peubuet duha meusigoe. Walau hana lheueh meusigoe beuna, kiranya uroe kiamat watée geupareksa lé Allah, siapa-siapa saja yang pernah salat duha saat lam donya, roh nan tanyoe walau nan di miyueb tok ideh pakon, karena sigoe tapeubuet. Amalkan mak meutuwah. Tapi meunyoe hana iéleumé, hana tateupeue amai. Karena iéleumé nyoe alatun lil amal. Maka coba nyoe cinta sayang ke Rasulullah, ikutilah perintah beliau, itulah belajar ilmu agama. Ketika iéleumé ka na, beuramal ka bèrèh, insya Allah tanyoe menjadi umat Rasulullah dan menjadi hamba Allah yang sempurna. Maka demikianlah tujuh boh mukjizat yang terjadi ketika lahir Rasulullah, sebagaimana disampaikan oleh Abu Nasrun rahimahullah taala. Nyoe keunyoe mak meutuwah ayah meutuwah, bacut ileumèe nyang lôn peusampoe nibak malam nyoe. Kadang dalam penyampaian lôn le bahasa nyang hana neumuphom, atau dalam penyampaian lôn na bahasa nyang teupèh peurasaan, hana mangat bak neudeungoe, di ateueh bandum nyoe lôn lakèe beurayeuk that meu'ah. Ka neupeumeu'ah? Untuk keubeureukat acara geutanyoe malam nyoe, beuet jaroe taaminkan doa, doa orang musafir. Na'udzubillahi minasy. Seulama 1000 thon Teungku meutuwah. 1000 thon akhirat, kon 1000 thon donya. Bak watèe nyan mata uroe di ateueh ulèe seu-uem tumbôh u tapak. Teumpat nyang geutanyoe gilhée seu-uem tumbôh ju u utak. Na manusia nyang jiteubiet reuôh nom èt teuôt. Na nyang nom èt keuieng, èt pusat, èt dada, èt takue. Bahkan pula ada yang tenggelam dengan keringatnya sendiri. Haru-hara manusia watèe nyan luar biasa. Jangankan taneuk peugah haru-hara di padang mahsyar nyang beugitu hék mak meutuwah, nyang beugitu seu-uem. Lakèe meu'ah, ta-antri tabunggah mantong teungoh jeuem pèp-pèp. Bak watèe nyan tiba-tiba su beureutoh dari langèt. Teuplah pintoe langèt, neutreun malaikat langèt peurtama. Ho neujak, neupageue manusia nyang beurada di padang mahsyar. Treun malaikat langèt keudua, neupageue lapéh keudua. Treun malaikat langèt keulhèe, neupageue lapéh keulhèe, hingga malaikat langèt keutujoh neupageue manusia di padang mahsyar tujoh lapéh Teungku meutuwah. Haru-hara watèe nyan luar biasa, mak. Kheun seubahagian manusia bak manusia laén, "Bah tak meurumpok Nabi Allah Adam talakèe bantuan syafaat." Jak bak Nabi Allah Adam. Watèe meurumpok ngon Nabi Adam, tamohon bak Nabi Adam. Kiranya Nabi Adam neumohon keupada Allah bah neupeudong hisab. Nabi Adam neubeuet jaroe, neupeuleueh droe, neupeugah hana teujeuet. Kheun Nabi Allah Adam aci jak bak Nabi Allah Nuh. Tabeudôh bandum tajak bak Nabi Nuh. Watèe trok bak Nabi Nuh pun neubeuet jaroe, neupeuleueh droe. Kheun Nabi Allah Nuh jak bak Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim neupeuleueh droe neuyue jak bak Nabi Musa. Nabi Musa pun neupeugah, "Lôn han lôn teujeuet lakèe bak Allah." Peugah Nabi Musa, "Jaklah bak Nabi Allah Isa." Watèe trok bak Nabi Allah Isa mak meutuwah, Nabi Allah Isa pun neupeugah, "Lôn han lôn teujeuet." Beudôh beurangkat jak meurumpok Muhammad Rasul Allah. Beudôh tanyoe jak seutôt Nabi Muhammad Rasulullah. Watèe meurumpok ngon Rasulullah Teungku meutuwah, tamohon bak Rasulullah, kiranya Rasulullah neulakèe keupada Allah agar neupeudong hisab. Bak watèe nyan langsong neusujut Rasulullah, neupeugah lé Allah, "Muhammad, beuet ulèe gata, uroe nyoe kon watèe sujut, lakèe peue nyang gata lakèe akan lôn bi." Neulakèe lé Rasulullah watèe nyan mak keupada Allah, kiranya Allah neupeudong hisab supaya neupinah manusia nyang beurada dalam haru-hara mahsyar, dalam haru-hara mauqif. Deungon peumintaan Rasulullah, bak watèe nyan Allah langsong neupeudong hisab. Nyoe keunyoe Teungku meutuwah nyang geuboh nan deungon syafaatil udhma, syafaat nyang cukup luar biasa rayeuk bak watèe nabi rasul laén neubeuet jaroe neupeuleueh droe, satu-satunya rasul yang mampu memberi syafaat itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tapeugét maulid, tarayakan uroe keulahiran beliau. Nyoe adalah buet takzim, buet mulia. Sagai-sagai bèk peugah maulid nyoe bid'ah. Nan deungoe mak? Nan deungoe? Sidroe ulama Allah saboh malam neumeulumpoe. Peue teuma neumeulumpoe? Neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Kareuna meunyoe tameulumpoe takalon Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah kon ureueng laén. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong kalon lôn lam teungeut, nyan beutôi lôn nyang dikalon. "Fa inna syaitan la yatamatsalu bi," kareuna syaitan han jeuet ipeurupa hi droe jih lagèe hi lôn neupeugah. Meunyoe droeneuh mak nyang na di Pulo Aceh, droeneuh ayah, droeneuh gurèe nyang na di Pulo Aceh nyoe, peureunah neuéh malam, Pernah neumeulumpoe, hadir manusia mengaku dirinya Muhammad, hadir manusia neupeugah droeneuh Rasulullah. Beuyakin neuh Teungku meutuwah, nyan nyoe Rasulullah, kon ureuëng laén. Teuma lôn tanyong bak mak dan ayah nyang na di gampông nyoe, padum geuh sapo na meulumpoe kalon Rasulullah? Ma tenda u likot nyan, nyang lam seupôt jih kiban. Na meulumpoe? Na. Pane na meunoe pih jareueng. Meunyoe pernah neumeulumpoe neukalon Rasulullah, nyan beuyakin Rasulullah mak meutuwah. Teuma meunyoe tameulumpoe ureuëng laén Teungku, nyan gohlom teuntée ureuëng nyan. Boleh jadi syaitan nyang ipeugét hi jih lagée hi ureuëng nyan. Cuntoh, malam nyoe lé lôn dakwah tabeudôh tawoe bandum taéh. Trok u rumoh poh 1, poh 2, poh 3 ngon gét teungeut mak. Tiba-tiba teungoh teungeut lam jeuem poh 2 neumeulumpoe. Putra neumeulumpoe deuh lôn. Nyang keu lôn, soe cit syaitan nyang ipeugét hi jih lagée hi lôn. Tapi meunyoe neumeulumpoe Rasulullah, nyan beutôi Rasulullah, kon ureuëng laén. Maka ulama bunoe neukalon Rasulullah. Neupeugah lé Rasulullah bak ulama nyan, "Ho deuh, na lôn ya Rasulullah. Tatulông peugah siat bak umat lôn." "Peue lôn peugah ya Rasulullah?" "Tatulông peugah siat bak umat lôn nyang seunang geumbira dipeurayeuk uroe lahé lôn. Peugah siat bak ureuëng nyan bandum, uroe kiamat singoh lôn jok syafaat. Kon cuma droe jih, tapi aneuëk dan keuluwarga jih bandum lôn bi syafaat," neupeugah oleh Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, nyang antusias luar biasa tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah nibak thon nyoe, moga-moga keulak uroe kiamat geutanyoe bandum akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Amin. Han meumada amin nyoe beu-o teumayang. Itu keulebihan maulid. Ka. Nyan keulebihan maulid mak, rayeuk pahala peugét mulod. Bék peugah-peugah mulod nyoe bid'ah, bit teukeudi hana neupeugét neuseungab mantong. Bit teukeudi hana neukhanduri neuseungab mantong. Watée na ide Pak Keuchik, ide Teungku Imum peugét khanduri mulod, ka hana neukhanduri di droe, seungab mantong. Bék peugah-peugah maulid bid'ah, karena maulid buet takzim, buet mulia, ngon seubab tarayakan maulid kiranya uroe kiamat tanyoe akan meurumpok syafaat dari Rasulullah. Berbicara tentang maulid, maulid adalah waktu lahir. Pajan lahé Rasulullah, Teungku? Lahé Rasulullah mak, nyang masyhur di kalangan para ahli ilmu adalah bak 12 Rabiul Awal. Pakon Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal? Pakon han bak teungoh 15, atau bak 20, atau bak 30, atau bak phon bak 1 Rabiul Awal? Pakon meusti bak 12? Ada apa di balik 12? Hikmah di balik Allah neupeulahé Nabi 12 Rabiul Awal, rayeuk that hikmah mak meutuwah. Na gurée nyang menjelaskan hikmah, salah satunya Allah piléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal karena Allah neuutuskan Nabi Muhammad untuk mendakwahkan 12 boh macam pokok hukum agama. Rasulullah hadir lam donya nyoe untuk neusampaikan 12 macam masalah agama. Nyan salah saboh hikmah. Teuh 12 macam masalah agama, limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman, tamah saboh teuk ihsan. Limong boh rukun Islam Teungku, mengucap dua kalimah syahadat. Lam syahadat nyan na syahadat tauhid, na syahadat rasul. Maka nyoe nyang neudakwah oleh Rasulullah. Nyang keudua, seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyoe nyang disampaikan oleh Rasulullah kepada umatnya. Kemudian boh zakeuet, kemudian puasa Ramadan, kemudian haji ke Baitullah bagi yang mampu. Limong boh rukun Islam, nyoe nyang Rasulullah dakwahkan kepada para sahabatnya. Kemudian nam boh rukun iman, tentang iman kepada Allah, iman kepada hari kiamat, iman kepada kitab Allah, iman kepada para rasul, iman terhadap para malaikat, dan pula qada dan qadar datangnya daripada Allah. Nam tambah limong, jumlah jih padum? 11. Tamah saboh teuk ihsan. Peue makna ihsan? Makna ihsan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau sembah akan Allah seakan-akan engkau melihatnya. Jika engkau tidak melihatnya, yakinkanlah Allah melihat engkau. Tanyoe lam udeb nyoe Teungku, meunyoe mampu, silahkan pada makam musyahadah. Teuh makam musyahadah, makam seakan-akan deuh takalon Tuhan. Han trok Teungku, kareuna nyan makam para wali Allah, makam para rasul. Treun saboh tingkat teuk, itulah beuyakin lam udeb nyoe Allah sabe neukalon geutanyoe nyang geuboh nan makam muraqabah. Maka dalam tarekat Naqsyabandi, ketika Ramadan ureuëng isulok itamong tarekat Naqsyabandi, na pelajaran-pelajaran di dalam tarekat nyan nyang salah saboh jih adalah pelajaran muraqabah. Peue makna memperhatikan oleh Allah akan geutanyoe manusia. Beuyakin teuh, ho nyang tajak, pat nyang taduek, peue nyang tapeubuet, teutap Allah sabe-sabe deuh neukalon geutanyoe mak meutuwah, teungku meutuwah. Nyoe malam nyoe na nyang duek bak masjid, na nyang icong balée, na yup tenda, na nyang duek bak teurpai, na nyang watée duek hana geubi sapeue, na nyang duek ateueh kursi keunong beuet ie lom. Nyoe banmandum tanyoe lam pantauan Allah. Allah deuh neukalon geutanyoe mak deuh. Sineuk sidom itam lam seupôt klam malam dimiyueb batée itam jeulaih bak Allah deungon sifat basarnya. Pandangan Allah hana teuhalang oleh seupôt. Pandangan Allah hana teuhalang oleh bintéh. Pandangan Allah hana teuhalang oleh jiôh. Jeulaih pandangan Allah deungon sifat basarnya. Maka coba tanyoe lam udeb nyoe teungku meutuwah, adak ék jeuet beulagée tameuudeb lam saboh ruang nyang na dipasang CCTV. Bék ilée na muphom CCTV? Ilhat bak sagoe kama CCTV, ituléh bak bintéh kama, "Dilarang kentut." Ateueh jeuet teugeunteut lam kama nyan? Ateueh jeuet. Pakon na CCTV? Dilarang meurokok, tateuh jeuet piep meurokok? Ha, ateueh jeuet. Adak teukeudi tapiep, taut asap. Ya, na soe kalon na CCTV. Pakon lam donya nyoe nyang Allah meulebihi daripada CCTV, tanyoe hana yo teuka Allah. Maka udeb lam donya nyoe teungku meutuwah bék maksiet. Itanyong lé ureuëng, "Teungku jeuet tamaksiet?" Han. "Ai teungku hawa ku meuzina soe tuoh puléh asa urat." Jeuet han. Meusigoe teungku han. Dudoe han ék pike lé itanyong lom, "Hai teungku jeuet hai?" Meunyoe ka ipaksa tanyong ék jeuet meuzina, jaweueb ju jeuet. Syarat lhée macam. Meunyoe na lhée macam syarat teungku jeuet maksiet, jeuet meuzina, lôn pih kutem. Toh syarat lhée macam, deungoe babeh. Syarat peurtama jeuet maksiet keu Tuhan bak saboh teumpat nyang teumpat nyan kon Allah peujeuet, na i Pulo Aceh. Na, nyang teumpat i Pulo Aceh kon Allah peujeuet. Na, kadang u barat Sarapong keudeh hana. Bandum Allah cipta. Syarat nyang keudua jeuet maksiet keu Tuhan jeuet bak saboh teumpat nyang teumpat nyan hana deuh neukalon lé Allah. Na hinoe. Lalang guha kareueng jih kadang. Deuh neukalon lé Allah. Syarat nyang keulhée, jeuet maksiet keu Tuhan, jeuet deungon syarat bék pajoh raseuki Allah bri. Hana, ho nyang tajak, pat nyang taduek, raseuki teutab tamita, pane raseuki ata Allah jok mak meutuwah. Kareuna hana lhée boh syarat nyan, maka jangan sekali-kali kita bermaksiat kepada Allah. Bék keubah-keubah seumayang teungku meutuwah, bék keubah-keubah seumayang mak meutuwah, bék mupat, bék maksiet, bék peubuet buet-buet nyang Allah larang. Pakon? Kareuna Allah jeulaih neukalon geutanyoe. Jeulaih neukalon tanyoe lé Allah mak meutuwah. Sidroe gurée mak, neuhôi murit 10 droe, aneuëk jak keunoe neuk siat, jak murit baréh dikeue. Geucok cicém lé gurée 10 boh, geujok sapo-sapo. Geujok sapo-sapo bak jaroe. Lheueh geujok cicém, geujok sikin. Geukheun lé gurée nyan, "Aneuëk, nyoe gata ban 10 na sikin na cicém bak jaroe. Aci tabeudôh tabeurangkat keudeh bak saboh teumpat nyang dimana beutasi cicém nyan bak teumpat nyang hana soe kalon. Meunyoe na teumpat nyang tasi cicém nyan hana soe kalon, lôn bi hadiah keu ureuëng gata cukôp raya." Beudôh murit beurangkat. Na murit nyang lôb lam tanoh, isi ju inan ipike hana ureuëng. Na murit nyang ék u cong kayée ikalon hana soe tangah watée, isi ju inan hana ureuëng. Na murit nyang lôb lam pum ikalon seupôt that, isi ju inan hana ureuëng. Na murit nyang nom lam ié, ikalon hana ureuëng, isi ju inan. Ban 9 droe murit ka lheueh isi cicém ban 9 boh. Sidroe murit teuk teungku meutuwah mak meutuwah, cicém mantong udeb bak jaroe muwét-wét, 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 muwét-wét. Dudoe ikheun lé ngon nyang sikureueng nyang ka lheueh sicém nyan. Ai, peue ka sangak lom. Kasih bagah. Na bagah tawoe na teucok hadiah bak gurée. Hana kutupat sie lom. Hai, pat bie raya uteuen kalôb ju hana soe eu, kamoe hana meu-eu, kalôb ju keunan. Hana kutupat sie lom. Hai, kasih aju. Nyan bék enteuk ka eu kamoe cok hadiah rhoi mata keuh. Hana kutupat sie lom. Eu, hai bangai. Hana kasih keutan keuh. Beudôh woe lah keudéh u dayah. Trok ukeue gurée. Geutanyong lé gurée nyan, "Murit, hai aneuëk meutuwah, ka lheueh tasie cicém neuk?" "Ka, gurée." "Sikureueng droe ka?" "Sidroe teuk hana sie." Geutanyong bak murit nyang ka lheueh sie, "Idroe keuh pat kasie?" "Ilôn lam ie, kalon hana ureuëng kusie aju." "Idroe keuh pat kasie?" "Ilôn lam tanoh kulôb bunoe, kalon na ruhueng kulôb aju kusie, na hana ureuëng laén." "Ikah pat kasie?" "Ilôn lam Ka, ho ka trok tanyong. Teungoh geutanyong lé gurée bak murit pat isie. Ban sikureueng na peugah teumpat droe maséng-maséng. Bak sagoe na sidroe murit, cicém mantong udeb bak jaroe jih mantong ipo-po. Geutanyong lé gurée nyan, "Aneuëk, gata mantong udeb goe cicém hana tasie lagoe?" "Hana lôn tupat sie, Teungku. Bunoe Teungku peugah neuyue sie bak saboh teumpat nyang hana soe kalon. Ho nyang lôn jak, pat nyang lôn dong, Allah sabe neukalon ateueh lôn." Geukheun lé gurée nyan, "Meutuwah gata neuk, gata kheueh nyang meurumpok hadiah bak lôn cukôp raya." Nyang sikureueng jih meusangak teuk. Pakon? Lam donya nyoe hana teumpat nyang hana deuh neukalon lé Allah. Taék u laôt, hana taseumayang i laôt deuh neu-eu lé Allah, hana kaseumayang. Tanom lam laôt, hana taseumayang bak tamita eungkôt, deuh neukalon lé Allah, hana kaseumayang. Ho nyang tajak, pat nyang taduek, Allah seulalu neupeurhatikan geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun deungon makam muraqabah, itulah makna daripada ihsan. An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Meunyoe han trok tingkat gata deuh kalon Allah, beuyakin ho nyang gata jak, pat nyang gata duek, peue nyang gata peubuet, Allah sabe-sabe neukalon gata. Nyoe keuh nyoe mak meutuwah makna ihsan. Maka Allah neupiléh lahé Nabi 12 Rabiul Awal karena hikmahnya Allah neuutuskan Nabi untuk mendakwahkan 12 macam pokok hukum agama. Limong boh rukun Islam, nam boh rukun iman, tamah saboh teuk ihsan. Ka. Keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal mak meutuwah, neupeugah lé sidroe ulama nyang nama beliau Abu Nasrun rahimahullah. Peue treuk neupeugah lé beliau, keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal, dhahara lahu sab'u mu'jizatin. Neupeuleumah lé Allah Taala tujoh boh mukjizat cukup hayeue-hayeue, cukup luar biasa, hantom teujadi mukjizat nyoe bak watée lahé nabi, rasul-rasul nyang laén, peulom lahé manusia biasa cit tan teungku meutuwah. Keutika lahé Nabi geutanyoe mak, tujoh boh mukjizat luar biasa teujadi. Nyang peurtama lôn peugah, keutika lahé Rasulullah, Ka'bah nyang meunjadi kiblat seumayang geutanyoe uroe nyoe, ban peuet boh sagoe Ka'bah nyan dimeusuara bak watée nyan. Abdul Muthalib, kakek Rasulullah, teungoh di dalam Ka'bah, ubé na patong nyang na lam Ka'bah anco binasa. Neusujud Abdul Muthalib di dalam Ka'bah, bintéh dinding-dinding Ka'bah pun ikut bersuara mak meutuwah keutika lahé Rasulullah bak 12 Rabiul Awal. Berbicara tentang Ka'bah, Ka'bah adalah kiblat seumayang geutanyoe uroe nyoe. Salah saboh syarat untuk sahnya seumayang, wajéb hadab arah kiblat. Ngon peue tahadab? Wajéb hadab ngon dada. Apabila berpaling dada daripada arah kiblat, maka sembahyang geutanyoe bateue. Teungoh taseumayang mak, Allahu Akbar. Ijak ngon imat bak bahu, u nan iputa. Seb Jumat seumayang, barokon keu u timu, u timu iputa keu. Nyan bateue seumayang. Pakon? Berpaling dada daripada arah kiblat. Maka wajéb hadap kiblat ngon dada, Teungku. Teuh kiblat nyang tahadap, itulah Ka'bah. Ka'bah nyan kiblat geutanyoe uroe nyoe. Islam punya dua kiblat, Teungku meutuwah. Islam punya dua kiblat, mak. Dilée Rasulullah, watée phon neupeurintah lé Allah seumbahyang, nyang beliau hadap adalah kon Ka'bah, peucit Baitul Muqaddis nyang na di Palestina. Keutika Rasulullah di Meukah neuhadap Baitul Muqaddis, lalu Rasulullah hijrah dari Meukah meunuju kota Madinah. Trok u Madinah, Rasulullah pula neuseumayang nyang neuhadap Baitul Muqaddis. Padum buleuen Rasulullah hadap Baitul Muqaddis di Palestina? Seulama 17 buleuen beliau beurada di Madinah, nyang beliau hadap adalah Baitul Muqaddis. Teungoh-teungoh Rasulullah lam seumayang, mak, treun ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Paleng lé gata Muhammad, wajah gata meuhadap Masjidil Haram. Barolah neuputa Rasulullah dari keue Baitul Muqaddis neuputa u arah Ka'bah. Maka teumpat Rasulullah seumayang watée nyan nyang teujadi peuputaran arah kiblat, masjid nyan uroe nyoe beurada di Madinah diseubut Masjid Kiblataini, masjid dua boh kiblat, mak meutuwah. Kareuna lam masjid nyan Rasulullah seumayang, phon kiblat Baitul Muqaddis, nyang keudua kiblat adalah Ka'bah, mak meutuwah. Maka Nabi geutanyoe na geular geuh, peue teuma geular, "Ya Imamal Kiblataini, wahai imum dua boh kiblat." Kareuna kiblat Rasulullah peurtama Baitul Muqaddis, kiblat nyang keudua itulah Ka'bah. Pakon Teungku sampai teujadi peuputaran arah kiblat? Kareuna Nabi geutanyoe mak that galak geuh that keu Ka'bah nyan. Dit na tingkat Rasulullah galak keu Ka'bah. Watée beliau di Meukah, neuseumayang neuhadap Baitul Muqaddis, seulalu beliau jadikan Ka'bah beurada di hadapannya. Meunyoe teukeudi keudeh Baitul Muqaddis, nyoe hinoe neudong Nabi, Ka'bah beurada ikeue sabe-sabe. Tapi keutika Rasulullah hijrah u Madinah, Ka'bah ka tinggai di likot. Maka lam jangka 17 buleuen Rasulullah di Madinah, sabe-sabe beliau meudoa keupada Allah, kiranya Allah neuputa arah kiblat, maka treunlah ayat, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Nyan Ka'bah nyan beurada di dalam Masjidil Haram nyang beunpeuet boh sagoe dimusu bak watée lahé Rasulullah. Peuet boh sagoe Ka'bah mak, neukalon ateueh panggong nyang lôn dong nyoe. Kalon keunoe lôn peugah, ibarat panggong nyoe peuet boh sagoe, Ka'bah juga lagée nyan. Sagoe peurtama Ka'bah geuboh nan rukon Hajar Aswad. Pakon sagoe peurtama nyoe geuboh nan rukon Hajar Aswad? Kareuna bak sagoe nyan na sineuk batée itam, di mana batée nyan Allah peutreun dari syeuruga. Batée Hajar Aswad Teungku, nyan Allah peutreun dari syeuruga. Limong macam mak neupeutreun lé Allah dari syeuruga. Nyang peurtama Allah peutreun dari syeuruga tungkat Nabi Allah Musa. Kon na tadeungoe Teungku, Nabi Musa na mukjizat, tungkat neujok lé Allah, watée neutiek tungkat jeuet keu uleue, diuet uleue-uleue peusihir Fir'aun. Nyan tungkat Nabi Musa nyan datangnya dari syeuruga. Nabi Musa watée neukoh laôt, saat dilét lé teuntra bala Fir'aun laknatillah, neucok tungkat neupéh laôt, teuplah laôt jeuet jalan, tungkat Nabi Musa nyan barang syeuruga. Adak meunan mantong uroe nyoe mangat tapéh laôt takoh keudeh Banda Aceh. Nyan tungkat nyan dari syeuruga. Nyang keudua neupeutreun dari syeuruga lé Allah, euncin Nabi Allah Sulaiman. Nyang keulhée tanoh keumeunyan. Nan turi keumeunyan. Nyang tateuteup teunaru meuninggai nyan. Nyan kon ata Banda Aceh, ata dari syeuruga. Nyang keupeuet Allah peutreun dari syeuruga ôn tin neutôb tuboh Nabi Adam kareuna tanpa pakaian treun dari syeuruga. Nyang keulimong, Allah peutreun dari syeuruga, itulah batée Hajar Aswad, maka nyan batée syeuruga. Uroe kiamat Hajar Aswad nyan neubangkét lé Allah. Na babah, na mata, na punyueng. Pakon? Kareuna Hajar Aswad nyan malaikat, Teungku. Lôn peugah kisah beu. Dilée lam syeuruga Nabi Adam dan Hawa neularang lé Allah Taala pajoh khuldi. Maka neukirém sidroe malaikat neuyue jaga Adam dan Hawa bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah, trok Iblih, igoda Hawa, beudôh Hawa rayu Adam, roh lah pajoh boh khuldi. Maka lé Allah neukalon ateueh malaikat bunoe deungon pandangan nyang hibah, mubalek malaikat nyan jeuet keu aneuk batée, itulah Hajar Aswad nyang meutipék bak sagoe Ka'bah uroe nyoe. Maka droeneuh mak, droeneuh ayah nyang ka lheueh peureunah jak haji umrah, pasti ka lheueh neucom Hajar Aswad nyan. Com Hajar Aswad amphon desya, com Hajar Aswad meurumpok pahala, com Hajar Aswad seuakan-akan lagée tacom malaikat Allah. Na hawa neucom Hajar Aswad? Hawa. Cara com Hajar Aswad na lhée macam. Nyang peurtama, meunyoe mungken tajak bak sagoe Ka'bah, jak com langsong. Han mungken Teungku kareuna ramé ureuëng, culok jaroe, mat, gusuk, lalu com jaroe. Han mungken Teungku meupatah jaroe teumeuseupet, na tungkat, na kayée culok. Peue kheun inoe gégé? Rudong. Barangkapeue jeuet, gégé nyan. Com kayée. Han mungken Teungku meuculok gob, maka dong jiôh lambai. Lalu keucup tangan. Nyoe sama cit lagée tacom langsong Hajar Aswad. Nyang han geubi com Hajar Aswad isyarah ngon babah. Kiban Teungku isyarah ngon babah, tapeugét babah lagée aneuk dara peugét babah watée selfie uroe nyoe kan? Lagée eungkot ineuk coh mata kawé. Nyan han geubi, hana adab. Maka meunyoe mungken jak langsong com, han mungken gusuk ngon jaroe com jaroe, han mungken lambai. Nyan cara lhée macam untuk com Hajar Aswad. Com Hajar Aswad amphon desya. Com Hajar Aswad com malaikat, com Hajar Aswad meurumpok pahala. Na hawa nak com, beudôh beurangkat u Meukah. Hana péng Teungku masalah jih. Ék bot tajak u Meukah, ék trok, trok kadang. Tapi treb lagée ureuëng awai. Trok 3 buleuen barô trok u Meukah. Ngon peue cit tajak nyang bagaih trok ngon peusawat, pat taék, ideh Banda Aceh di Blang Bintang. 7 jeuem treun u Jeddah, dari Jeddah u kota Meukah 1 jeuem, tamong lam Masjidil Haram, jak com Hajar Aswad. Meunyoe na péng jeuet Teungku, masalah jih hana péng. Sigohlom kamoe jak keudeh Teungku, hinoe gampông Seurapong nyoe, hinoe Pulo Aceh nyoe, hana sesuatu nyang tacom nyang beusaban lagée com Hajar Aswad. Meunyoe saban itam dum, dong thon nyan itam bèk na com nyan. Na saboh com hinoe Seurapong, na saboh com hinoe Pulo Aceh, bila neucom meurumpok pahala, sama cit lagée na com Hajar Aswad. Putra, lakée meu'ah, itulah mencium suami yang halal. Com lakoe. Empat Hajar Aswad di rumah. Empat no, empat pih na. Pulom hi lagée hi Hajar Aswad. Ai hék geujak u laôt kiban han. Nyang lakoe droe kon lakoe gob. Teungoh neumagun, su Honda, su bot, ban neuseulak gorden, ka iwoe Hajar Aswad lôn preh. Com Hajar Aswad bunoe, boleh cukéh ngon kayée. Com lakoe hanjeuet cukéh ngon kayée. Itu na kayôh nyan, kayôh bot kan? Geudong ayah lam jalô neucukéh bak muka, neucom teuk kayôh nyan. Nyang geucok kayôh nyan geupoh meuninggai. Com suami meurumpok pahala, sama cit lagée tacom Hajar Aswad. Maka sudut pertama Ka'bah disebut rukun Hajar Aswad, watée lahé Rasulullah di meusuara mak meutuah. Sudut keudua geuboh nan rukun Iraki arah u nanggroe Irak. Sudut nyang keulhée geuboh nan rukun Syami arah u nanggroe Syam. Sudut nyang keupeuet geuboh nan rukun Yamani arah u nanggroe Yaman bak teumpat Habib Umar uroe nyoe. Ban peuet boh sagoe, ban peuet boh sudut nyan di meusuara bak watée lahé Rasulullah mak meutuah. Nyoe meurupakan mukjizat luar biasa. Lôn peugah biet teuk. Ka'bah nyoe Teungku beurada di kota Meukah. Kota Meukah kota gunong meuaneuk batée. Gunong meuaneuk batée. Bak tanyoe hinoe na gunong na aneuk batée, tapi tanyoe na bak kayée. Di Meukah nyan hana bak kayée. Andaikan di kota Meukah nyan hana Ka'bah, tapeupah ureuëng tayue jak han item jak. Tapi uroe nyoe ureuëng meulomba-lomba lam donya nyoe peusapat péng mita raseuki, hanya tujuannya beurangkat kota Meukah. Pakon? Karena di Meukah nyan na makhluk Allah nyang beuntuk jih warna itam, itulah Ka'bah. Kota Meukah mak uroe nyoe kota paleng maju. Dilée Meukah nyan hana manusia. Peue cit? Aneuk batée gunong Tuhan tanpa makhluk. Hana bangunan, hana manusia meusidroe, meusibak bak kayée tan. Nabi Allah Ibrahim tinggai di nanggroe Syam bersama peurumoh beliau, Siti Sarah. Siti Sarah, mak, peurumoh Nabi Allah Ibrahim, kôb sayang keu Nabi Allah Ibrahim. Dit na sayang Siti Sarah keu Nabi Allah Ibrahim. Hingga Siti Sarah na sidroe lamiet. Nama lamiet nyan Siti Hajar. Lamiet harta teuh. Andaikan taneuk peubloe jeuet peubloe, taneuk peusewa jeuet peusewa, taneuk peugala jeuet peugala, meunyoe kamoe agam na lamiet inong jeuet meu-éh han geupeunan zina. Adak meuuroe nyoe sang na mantong imeukat lamiet, aneuk muda item bloe lamiet ketimbang jak bloe meu-éh meukawen. Nyoe, tabloe lamiet ata droe teuh, han ék tapakèk lé tapeubloe. Peurumoh han jeuet peubloe. Teuka han ék tabi péng lé lakèe peusah. Nyan lamiet. Maka lé Siti Sarah lamiet nyang beunama Hajar geujok keu Nabi Allah Ibrahim. "Wahai suami lôn, nyoe pat lamiet lôn hibah keu droeneuh, lamiet nyang beunama Siti Hajar." Geuteurimong lé Nabi Allah Ibrahim. Seuteulah geuteurimong, geupeumerdeka, lalu geumeunikah, lahé lah Nabi Allah Ismail. Keutika bak Siti Hajar lahé Ismail, mak, Siti Sarah cemburu. "Masak ngon lôn seulaku peurumoh hana aneuk, ngon lamiet nyang lôn jok ka na aneuk." Cuma Siti Sarah jameun watée cemburu beda ngon Sarah uroe nyoe. Siti Sarah jameun watée cemburu peugah bak Allah. I Sarah uroe nyoe watée cemburu imeugui. Beudôh Siti Sarah peugah bak Allah, "Ya Allah, neupinah Hajar dan Ismail bak rumoh lôn." Geutueng doa Sarah lé Allah. Geuwahyu bak Nabi Allah Ibrahim, "Ibrahim, pinah Ismail dan Hajar bak rumoh gata." "Gét, ya Allah." Trok keundaraan burak, Ibrahim, Ismail, Hajar beurangkat dari nanggroe Syam, ho geujak, geupo u kota Meukah. 1500 kilometer jiôh Syam ngon Meukah. Watée trok u Meukah, gunong Tuhan meuaneuk batée tanpa manusia, tanpa bangunan, hana bak kayée, mak. Neupeutreun Ibrahim akan Ismail dan Hajar di sampéng Ka'bah uroe nyoe, paih bak teuntang mon Zamzam. Neukeubah ie saboh pluek, neukeubah kurma saboh kantong, beudôh Ibrahim woe u Syam bak teumpat Siti Sarah. Geuseutôt lé Siti Hajar i likot. Geutanyong, "Ibrahim, pakon jak keubah kamoe keunoe hinoe hana ureuëng? Aneuk kamoe barô keucék, barô kamoe meulahé, barô lheueh tamadeueng, mak. Pakon jak keubah kamoe hinoe, hinoe hana bangunan?" Nabi Allah Ibrahim tidak peduli. Neujak, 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 neuwoe. Geutanyong lé Siti Hajar, "Ibrahim, a Allah amaraka bihadza? Peu kheueh Allah geupeurintah droeneuh jak keubah kamoe keunoe?" Neupeurhatikan kalimat, mak. "Peu kheueh Allah geupeurintah droeneuh Ibrahim keubah kamoe keunoe?" "Na'am, beutôi. Lôn keubah gata keunoe Hajar beusama aneuk gata Ismail kareuna peurintah Allah." Nyan kalon ureuëng inong saleh, mak. Watée geudeungoe nyan peurintah Allah, hana geudeusak lé lakoe geuh, malah geujak geugisa bak teumpat Ismail, beudôh Nabi Allah Ibrahim geujak woe bak Siti Sarah u Syam, jiôh 1500 kilometer, tinggai Ismail dan Hajar lam lungkik glé kota Meukah, tanpa manusia, tanpa bangunan, hana bak kayée meutibak. Kira-kira na weueh? Teukeudi lôn peugah cuntoh. Lôn peugah cuntoh. Pulo Aceh nyoe hana manusia meusidroe. Teukeudi. Geukeubah droeneuh hinoe ngon aneuk nyang barô neupeulahé 3 buleuen. Geubeudôh lakoe geuwoe Banda Aceh. Sidroe khong tinggai hinoe ngon aneuk. Kira-kira ék weueh neuh? Nyang Banda Aceh nyan hana jiôh padum kilo sagai. Ék weueh? Weueh. Kiban kheueh Siti Hajar deungon Ismail neukeubah lé Ibrahim lam lungkik glé kota Meukah, tanpa bangunan, tanpa bak kayée, hana manusia meutikhan. Neuwoe keuntô, iho 1500 kilometer u Syam bak Siti Sarah. Sigohlom jiôh Nabi Allah Ibrahim woe teungku. Neubeudôh Nabi Allah Ibrahim neubeuet jaroe neubaca doa. Peue teuma doa Nabi Allah Ibrahim? Al-Quran, surat Ibrahim ayat 37. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. "Ya Allah, lôn jak keubah aneuëk keuturonan lôn keunoe, ya Allah. Pat lôn keubah?" "Biwadin." Makna wadin, saboh teumpat nyang di sampéng jih dikeulileng lé gunong. Meunyoe bahasa kamoe Bireuen kheun calok. Binéh jih gunong, lam lhok teungoh nyan geukeubah. Inoe peue kheun? Calok. Ghairi dzi zar'in, nyang hana bak kayée meusibak. Inda baitikal muharram, di sampéng Ka'bah Droen nyang mulia. Seuteulah geubaca doa nyan, beudôh Ibrahim woe u Syam bak Siti Sarah, tinggallah Ismail kecil bersama ibundanya Siti Hajar. Lambat laun ié abéh, kurma pun abéh. Ismail grah, Siti Hajar grah, hana pat cok ié mak. Beudôh Siti Hajar, neuék ateueh Bukét Safa, neujak kalon pat na ureuëng jeuet talakée ié, meusikhan manusia tan deuh. Neukalon na gunong blah deh saboh, nyang geuboh nan Gunong Marwa. Neuplueng bak gunong nyan, nak kalon na ié, teunyata hana ié, neugisa ula ili tujoh goe. Maka geusyariat lé Allah lam haji umrah rukunnya sa'i antara Safa dan Marwa tujoh goe. Beudôh Siti Hajar gisa balek bak teumpat Nabi Allah Ismail bunoe, rupanya awai trok malaikat Jibril neupéh sayeuep bak aki Nabi Allah Ismail, diteubietlah ié, trok Siti Hajar ié teungoh teubiet, neukheun lé Siti Hajar, "Zami, zami, zami, zam, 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 berpancarlah, berpancarlah." Itulah disebut dengan ié Zam-Zam yang diteubiet bak gaki Nabi Allah Ismail, paih toe deungon Ka'bah, Teungku meutuah. Neujieb ié nyan lé Siti Hajar bersama Ismail. Hana treb keumudian, troklah saboh keulompok manusia. Nama keulompok tersebut suku Jarhum. Ineuk jak u Syam, trok keunan ié abéh. Ikalon Siti Hajar ngon Ismail lagée na ié, itreun ilakée ié, ituka ngon ié susu. Lheueh geujok ié nyan, ijok ié susu geujieb. Keumudian suku Jarhum nyan hana jadeh ibeurangkat u Syam. Tinggai aju hinan, Ismail meutamah rayeuk beulajar sastra Arab bak ureuëng Jarhum. Ismail tumboh dewasa, meunikahlah deungon salah seorang putri aneuëk ureuëng Jarhum tersebut. Maka nyoe kheueh awal mula keuhidupan di kota Meukah, hingga Meukah maju lagée uroe nyoe, dan di Meukah nyan adalah teumpat lahé-Nya Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée lahé Rasulullah, Ka'bah nyang beurada lam lungkiek glé kota Meukah nyan beusuara ban peuet boh sudut, Teungku meutuah, mak meutuah. Nyoe keunyoe adalah meurupakan mukjizat nyang cukup luar biasa. Itu nyang peurtama. Nam boh teuk. Ék neuduek mantong. Tadeungoe tagoe peugah muai. Nyang keudua, ketika lahé Rasulullah, mak meutuah, beliau neupeulahé oleh Allah makhtunan, ka lheueh khitan. Rasulullah ka lheueh sunat watée lahé. Lakée meuáh, Teungku, sehingga keumaluan Rasulullah hana soe kalon. Jangankan dikalon lé meuntri, bidan, ureuëng laén, peurumoh-peurumoh Rasulullah hantom peureunah neukalon ata Rasulullah. Sehingga Aisyah mengaku, "Kamoe hana saling kalon keumalon. Lôn hantom lôn kalon ata Rasulullah, Rasulullah pula hantom peureunah neukalon ata lôn." Mulia beliau, neupeulahé lé Allah ka lheueh khitan. Sehingga na hikmah, peue teuma hikmah Rasulullah lahé ka lheueh khitan, sama dengan beliau ka suci, Teungku meutuah, mak meutuah. Meunyoe tanyoe agam uroe nyoe lahé gohlom khitan, gohlom sunat, tanyoe agam hana suci. Maka aneuëk miet bubena mak, ya agam-agam nyang gohlom sunat, nyoe aneuëk nyoe meunajih. Teukeudi teungoh neuseumayang ayah, teungoh neuseumayang mak, neuduek tahiyat awai, ié tuco neuh, ié aneuëk neuh, iék ateueh boh fa, iduek kadar tumakninah, seumayang geutanyoe bateue. Pakon? Meunanggong najih lam seumayang, kadar tumakninah bateue seumayang. Teuma tuco lôn, Teungku, asai ka lôn seumayang cit ka iduek ateueh boh fa lôn. Kiban kupeugét? Theun jaroe meunoe. Kupeugét manyang, Teungku, ilôb rot yup. Neupeumiyueb. Ilingkeue rot ateueh, neubeuôt lom. Ilôb lom, neupeumiyueb lom. Man pakon meunan cuco droeneuh? Sang saban ngon yah jameun gadôh lôb-lôb pageue meulasah. Nyan tulak jeuet geutrap tulak. Patah boh idong meuneuku, lheueh seumayang peuteupat. Bék diduek ateueh boh fa. Pakon? Meunanggong najih kadar tumakninah bateue seumayang. Maka uroe nyoe ureuëng agam nyang lahé gohlom sunat wajéb sunat. Keupeue ureuëng agam nyoe wajéb sunat? Nak suci. Meunyoe tanyoe agam hana sunat, Teungku, han suci. Hikmah wajéb sunat bagi ureuëng agam nak suci. Cuman kamoe inong Teungku na wajéb sunat, wajéb cit. Peue hikmah, beda hikmah. Ureuëng inong wajéb sunat untuk menyedikitkan hawa nafsunya. Pabila ureuëng inong hana sunat, geupeugah ureuëng inong nyoe akan geujak tieb uroe tieb malam lakée meuáh, jak mita agam nyan dum nafsu. Dum ka lheueh tapeusunat mantong ijak. Peue lom hana sunat? Neukalon di Banda Aceh, hamba bak jalan di malam-malam minggu kan. Meulhat aneuëk dara likot honda kan. Lagée meuruwa ék tring. Nyang payah seutôp tanyong ka lheueh sunat keuh? Ka Teungku, payah peusunat sigoe teuk. Ureuëng inong wajéb sunat supaya na ubit libido seksualnya. Ureuëng agam wajéb sunat supaya na suci mak meutuwah. Maka ho adoe lôn nyang dara-dara adoe meutuwah, tanyoe nyang inong nyoe adoe beuna sifeuet malée bacut. Bila bak tanyoe inong hana sifeuet malée, maka ibeudôh nafsu reuloh. Sifeuet malée nyoe gét. Neupeugah lé Saidina Ali, mak lakée meuáh, bak ureuëng inong nyoe lhée boh sifeuet lagak. Ureuëng inong nyoe lagak na sifeuet malée. Ureuëng inong nyoe lagak sombong. Ureuëng inong nyoe lagak kriet. Lhée boh sifeuet nyan lagak bak tanyoe inong. Pakon kamoe kriet inong nyoe gét Teungku? Seulamat hareuta lakoe teuh. Geuwoe ayah i laôt lheueh geupeubloe eungkot, na laôt eungkot bak tong bak toke 1 juta. Mak, nyoe pat na péng 1 juta takeubah, eunteuk uroe Jumat tasaweue si abang di Ulée Titi. Oh gét ayah. Beudôh mak cok péng sak lamari, kudeh kunci mari-mari. Na neukunci thom. Uroe Jumat woe ayah meuseujid geukheun lé pajoh boh. Mak, ci tacok péng baroesa lôn keubah nak tasaweue si abang. Oh gét ayah, neutamong lamari, neubuka pintoe mari, cok péng lagée sét jok bak ayah. Watée geujok meuikat ngon karet putôh, watée neupulang mantong karet putôh nyan. Nyan dum gét neujaga. Seulamat hareuta lakoe keutika peurumoh kriet. Tapi keutika peurumoh nyoe buhak abéh. Woe ayah i laôt geujok péng nyoe pat péng 1 juta takeubah. Eunteuk uroe Minggu takirém keu si kakak i Banda Aceh ibayeue péng kos. Oh jeuet. Lheueh neucok péng neutamong dalam, beudôh ayah beurangkat lom. Na siat ka trok. COD. Na trok paket nyang keunoe? Trok, ho rot ijak? Rot bot. Pek that neumeungon ngon awak paket nyan. Koh teungku neuh. Galong keujadian di Dian, kurir paket J&T koh teungku. Keutika peurumoh hana kriet, abéh hareuta suami. Ureuëng inong malée lagak, ureuëng inong sombong lagak, ureuëng inong kriet lagak. Sifeuet nyan ata ureuëng inong hana gét iduek bak ureuëng agam. Ureuëng agam kriet hana gét, ureuëng agam sombong hana gét, ureuëng agam malée hana gét. Meunyoe ureuëng agam malée mak meuninggai di rumoh, ayah, pu, breuh kabéh, peue teuma nak bloe, han kutuju jak malée ku. Ka maté teuh. Maka adoe lôn nyang dara-dara usahakan beuna sifeuet malée. Tanyoe bandum beumana malée bacut sapoe. Beumalée pat bak buet nyang Allah larang. Bak buet nyang Allah peurintah hana payah malée teuh. Tapi salah uroe nyoe mubalek. Bak nyang geupeurintah lé Allah malée, bak nyang geularang lé Allah hana malée. Allah geupeurintah uroe Jumat, seumayang Jumat, na ureuëng agam nyang hana jak Jumat, tatanyong hana kajak Jumat, malée ku. Jak Jumat malée. Wajéb ureuëng agam meutuwah nyang ka balek beurakal uroe Jumat jak seumayang Jumat u masjid. Wajéb. Hantom kujak teungku, Jumat nyoe phon. Malée ku, hana pakék malée na bak seumayang Jumat. Óh lheueh nyan na lom ureuëng agam, uroe Jumat geujak ka seumayang, tapi tayue sôk bajée putéh han geuteujeuet sôk. Uroe Jumat ureuëng agam wajéb jak Jumat, geusunatkan beupakaian putéh dari ulée sampoe gaki beuputéh. Peci putéh, bajée putéh, jakrong putéh. Oh teungku le that pakék, nyang sigoe pakék na bajée jubah. Bloe bajée jubah saboh Banda Aceh 250. Sôk uroe Jumat ureuëng agam. Na ureuëng agam watée tapeugah keuneuk sôk jubah putéh saboh. Han kuteujeuet teungku, koi peugah lôn hi awak Arab. Tho peugah hi awak Arab meuhi teumatong hi Rohingya. Bloe bajée putéh saboh. Uroe Jumat nyang pat masjid sôk bajée putéh. Adak khatib geukalon ateueh jamaah putéh bandum galak lagée sampéng Ka'bah. Nyoe jak Jumat bajée itam, bajée coklat, bajée kuneng, bajée putéh, taeu lam masjid gét kueh lapéh ureuëng. Hana gét. Leubeh-leubeh khatib, leubeh-leubeh imum, sunat uroe Jumat beupakaian deungon pakaian putéh. Nyan peurintah Allah, bék malée teuh. Nyang neularang hideh beumalée teuh. Teuh neularang lé Allah, Allah neularang riba, bék pajoh riba, malée teuh. Uroe nyoe geularang riba lé Allah, tapi keunan cit takarat. Teuma ék na teungku riba lam gampông, meunyoe bak kamoe hideh na, teuma hinoe hom. Meunyoe bak kamoe hideh na istilah rentenir. Iwét-wét lam gampông ngon honda jak peutang péng bak ureuëng. Peutang 1 juta, bayeue 1 juta teungoh. Sang lôn rasa keunoe han trok, pakon? Kareuna han leupah iba honda. Teuma hom. Peutang 1 juta, bayeue 1 juta leubeh. Riba teungku, riba. Kiban nyang geuh riba? Kullu qardin jara bihi naf'un fahuwa riba. Setiap utang nyang bak utang nyan na manfaat, nyan adalah riba. Rentenir, dipeutang péng riba. Oh, teungku, bak kamoe han trok.